Hello everyone. Today I have some questions. ሎሚ መዓልቲ 10 ሕቶታት ሒዘ መፅየ ኣለኹ። እዘን ሕቶታት እዚአን ናይ C1 እየን። A1፣ A2፣ B1፣ B2፣ C1፣ C2 እንዳበለ ከም ዝኸይድ ለቨል ሰሪሕኩም ኣለኹ። ስለዚ ዳርጋ ለቨል 5 ማለት እዩ፣ ካብ ኢንተርሚድየት ንላዕሊ ዝኾነ ለቨል። ኣብዘን ሕቶታት እዚአተን ካብ ሓደ ክልተ ንላዕሊ እንተዘይተጋጊና ወይ ማክሲመም ሓደ ወይ ክልተ ጥራሕ ተጋጊና ኣብ ፅቡቕ ለቨል ኣለና ማለት እዩ፣ ኣብቲ C1 ዝበሃል። ስለዚ ንኺድ ሓደ ብሓደ እተን ሕቶ ከንብበን እየ። ግዜ ክህበኩም እየ። ኣብታ ዝህበኩም 5 ሰከንድ ትምልሱ። ድሕሪኡ ኣነ መልሲ እንዳገለፅኩ ክኸይድ እየ። Number 1, the manager's response was dash avoiding a direct answer. The manager's response was dash avoiding a direct answer. ምርጫ A evasive፣ B cautious፣ C brief። Answer A evasive። Evasive ማለት ንሓደ ዝተሓተትካዮ ሕቶ ክትምልሶ ተዘይደሊኻ ወይ ኣነፂርካ ክትዛረበሉ ተዘይደሊኻ ወይ ሹር ተዘይኮይንካ ሸፈፍ ኢልካ ትሓልፎ ከለኻ ወይ around the bush ንብሎ ነገር፣ ነቲ ሕቶ ከይመለስካዮ፣ ኮነ ኢልካ ከይመለስካዮ ትሓልፍ ከለኻ፣ እዚ evasive ይበሃል። እተን ካልኦት ምርጫ ተሪእና ግን cautious ብጥንቃቐ ማለት እዩ፣ careful። Brief ከዓ ሾርት ማለት እዩ። Brief ኣሕፅር ኣቢልካ ንፁር እዩ። ስለዚ ክልቲአን መልሲ ክኾና ይክእላ እየን። Number 2, she spoke softly dash be overheard. She spoke softly dash be overheard. ምርጫ A so as not to፣ B in order not፣ C for not to። Okay, the answer is A, so as not to. ሕጂ ሓደ ሓደ ግዜ ናይ ትርጉም ሕቶ ጥራሕ ዘይኮነ ናይ ስትራክቸር ሕቶ ኣሎ። ስትራክቸር ተሪእናያ be ተልዩ to be፣ ቅድሚ be to ክህሉ ኣለዎ። ንኣብነት be ተሪእናያ in order not be ኣይበሃልን፣ in order not to be ተትኸውን እዚኣ እውን መልሲ ምኾነት። ሕጂ ስትራክቸራሊ ጌጋ እያ B። እታ ሳልሰይቲ ከዓ for not to፣ totally word order ጌጋ እዩ። ስለዚ መልስና A እያ ማለት እዩ። Number 3, the government failed to dash the growing concerns of the public. The government failed to dash the growing concerns of the public. A address፣ B solve፣ C answer። Answer A address። እዚኣ ኣድረስ ትኾነሉ ዘላ ምክንያት እታ ኣብ ድሕሪት ተጠቒሳ ዘላ ቃል እያ። ኮንሰርን፣ ኣሰካፊ ኣርእስታት እንተልና ኣድረስ ኣይገበሮን ወይ ኣይጠቐሶን ኣየልዓሎን። ሶልቭ ክኸውን እንተኮይኑ ፕሮብለም ክንብል ነርና። ፕሮብለም ዝኸውን ሶልቭ፣ ነቲ ፀገም ኣይፈትሖን ንብል። ሕቶታት ናይ ህዝቢ ተንብል ከዓ ኣይመለሶን፣ ኣንሰር ምኾነ። ስለዚ ኮንሰርንስ እንተኮይኑ መንግስቲ ኣድረስ ክገብሮ ኣለዎ ወይ ከዓ ከልዕሎ ኣለዎ ከም ኣርእስቲ ማለት እዩ። ስለዚ መልስና ኣድረስ። Number 4, which option sounds most natural in professional spoken English? ኣብ ፕሮፌሽናል ዝኾነ ስፖክን ኢንግሊሽ ኣየነይቲ ካብዘን ሰለስተ ሙሉኣት ሓሳባት ወይ ሰንተንስ ናቹራል ትኸውን? A, I'll get back to you once I have looked into it. B, I'll return to you after I examine it. C, I come back when I check it. I come back when I check it. Okay, our answer is A. I'll get back to you once I have looked into it. Once I have looked into it. This is formal or professional language. B is a little bit too formal, so the natural professional language is A. እታ ሳልሰይቲ ርኢና ግን ብመሰረቱ ጌጋ እያ። It's incorrect English. Number 5, a sentence. No sooner dash the train arrived than it started raining. No sooner dash the train arrived than it started raining. Had, has, did. Okay, our answer is had in this case. ምክንያቱ no sooner had the train arrived. The train arrived ማለት ናብ ስቴትመንት፣ ናብ ኖርማል ስትራክቸር ተምፂእና the train had arrived. The train had arrived. Than it started ኣብ ሕሉፍ ምዃኑ ከዓ ንፁር ስለ ዘሎ no sooner had the train arrived። ምስ arrived ትኸይድ እታ had እያ፣ ፓስት ፐርፌክት ማለት እዩ። Number 6, he said he would help, but in the end it was just dash. He said he would help, but in the end it was just dash. A, talk and action. B, empty promises. C, a close call. መልስና clearly empty promises. He said he would help. ክሕግዘ ኢሉ ነይሩ። እንተኾነ ግን መወዳእቱ መብፅዓ ጥራሕ ኮይኑ። Empty promise. Empty promise ማለት መብፅዓ ተኣትዩ ዘይትግበር ማለት እዩ። Empty promise. Promise ትገብር ግን ኣይትግብሮን። እታ ቀዳመይቲ ርኢናያ ግን talk and action ክልቲኡ ኣንጻር እዩ፣ ብኤን ተኣሲሩ ዘሎ። Talk and action. Action ተልዩ ተተግቢሩ ማለት። ስለዚ ጌጋ እያ። እታ ናይ መወዳእታ a close call. It doesn't make sense. ምስ sentence ኣይትገጥምን እያ። Number 7, the company decided to dash the launch because of technical problems. The company decided to dash the launch because of technical problems. ምርጫ delay, cancel, avoid. Okay, መልስና A, delay. Technical problem ኢሉ ብንጹር ነጊርና ኣሎ። ገለ technical problem ዓንቂፎም ሲ ኣደናጉዮሞ። ሕጂ technical problem ጠቕሊልካ ክስርዞ ኣይገብርን እዩ። ጌጋ ስለ ዝነበረ እንተንብል ሰሪዞሞ ንበልና። ናታ ካልኣይቲ cancel እያ ትብለላ። Cancel ጠቕሊልካ ምስራዝ እዩ። ሓደ ዓብዪ ፕሮግራም ንእሽተይ technical problem ዘጋጠሞ ምድንጓይ ዝፍጠር እምበር cancel ኣይከውን እዩ። ስለዚ delay እታ መልሲ። Avoid ከዓ technical problem ከሎስ ከም ዘይረኣኻ ስኢልካ ትሓልፎ። Avoid ምግባሩስ ኣድህቦ ደይ ምሃቡ ማለት እዩ። ስለዚ እዚ እውን ትርጉም ኣይህብን እዩ። Number 8, she was dash about giving details as the situation was sensitive. She was dash about giving details as the situation was sensitive. መልሲ hesitant, B, confident, C, careless. Okay, መልሲ ንምሃብ ሕጂ እተን ሰለስተ ቃላት ንርኣየን መጀመርያ። Hesitant ምጥርጣር ማለት እዩ። ሹር ደይ ምዃን ብዛዕባ ትብሎ ኣለኻ ወይ ክትብል ዘይምድላይ። Hesitant ምጥርጣር፣ confident ምትእምማን እዩ። Careless ከዓ ሸለልተኛ፣ ዘይምግዳስ። ሕጂ ብዛ sentence ተመፂና፣ she was dash about giving details. ዝርዝር ብዛዕባ ምሃብ dash ኮይና ነይራ። ስለምንታይ? As the situation was sensitive. እቲ ኣርእስቲ sensitive፣ ተነቃፊ ስለ ዝኾነ፣ ንኣብነት ብዛዕባ ሃይማኖት ትዛረብ ተልያ እሞ ብዙሓት ናይ ሃይማኖት ሰባት ተልዮም፣ ክትደፍሮ ነቲ ኣርእስቲ ወይ ናብ ዝርዝር ክትኣቱ፣ ተሓይታዊ እንደይትምልሶ ነገራት ከጋጥማ ስለ ዝኽእል ከም ማለት እዩ። ስለዚ hesitant ተጠራጢራ። ምክንያቱ ስለ ተጠራጠረ ጥራሕ ክትምልስ ወይ ከዓ ዝርዝር ክትህብ ኣይደለየትን። ስለዚ hesitant። Confident ተትኸውን ዝርዝር ምሃብ፣ ምክንያቱ ዝመፅእ ሕቶ ክትምልስ ትኽእል እያ። Careless ከዓ ሸለልትነት ኣይኮነ፣ ምክንያቱ እቲ ኩነታት ተነቃፊ ስለ ዝኾነ ዝብል መግለፂ ስለ ዘለና ማለት እዩ። ስለዚ መልስና hesitant። Number 9, sentence. If I dash more time, I would travel more often. If I dash more time, I would travel more often. እዚኣ እታ ዝቐረበት ሕቶ እያ መስለኒ። A, have, B, had, C, will have. Clearly እታ መልሲ had እያ። If I had more time, I would travel. I would ተልና second conditional እዩ። Okay. ስለዚ improbable condition ንብሎ። If I had, I would. ኣክንዲ I would, I will ተትኸውን if I have ምኾነት። ኣክንዲ I would, I would have traveled. Conditional perfect ትኸውን ከዓ ኣብታ if, if I had had ምኾነት ማለት እዩ። If I had had past perfect ምኾነት። ስለዚ ኣብዛ sentence እዚኣ would ተጠቒምና ስለና ኣብቲ main clause፣ ኣብቲ if clause had ንጥቀም። መልስና B እዩ። Number 10 መወዳእታ formal versus informal English እዚ። Which sentence sounds most appropriate for a formal situation? ኣብ formal situation ዝያዳ appropriate፣ ዝያዳ ቅቡል ዝኾነ ኣበሃህላ ካብዞም ሰለስተ sentence ኣየናይ እዩ? A, we looked into the problem and fixed it. B, we checked the problem and sorted it out. C, we investigated the issue and resolved it. Okay, ኣብዚኣ formal ንብል ስለና formal ዝኾነ ቋንቋ ኣየናይ? ሕጂ formal እቲ ወግዓዊ ማለት እዩ። Informal ከዓ ዘይወግዓዊ። Okay, ከምዚ ኣብ ሰላምታ hello ተልካ informal ኣሎ። Good morning ኢልካ እንተ ደኣ ሽም ጠቒስካ good morning Mister ሃይለ፣ good morning ከለካ formal እዩ። Formal ወግዓዊ፣ informal ዘይወግዓዊ። ኣብዘን sentence እዚአን እታ መልሲ C እያ። We investigated. Look into phrasal እዩ። ብዙሕ ኣብ formal ዝኾነ ኩነታት ኣይንጥቀመሉ ኢና። We checked፣ እዚ ኩሉ እዚ informal ዝኾነ ቋንቋ እዩ። We investigated the issue ግን ነቲ ኩነታት መርሚርና and resolved it፣ resolved it ፈቲሕናዮ። ስለዚ C clearly very formal language ተጠቒሙ ኣሎ። ስለዚ መልስና C እያ ማለት እዩ። ኦኬ፣ እዘን 10 ሕቶታት እዚአን እየን። ስለዚ ካብዘን 10 ሕቶ ሓንቲ ወይ ክልተ ጥራሕ ተተጋጊኹም እቲ ኣብ ግምት ኣትዩ ዘሎ C1 ዝብል ለቨል በፂሕኩም ኣለኹም ማለት እዩ። ካብኡ ንላዕሊ ጌጋ ተልዩ ግን ካብ C1 ንታሕቲ ከም ዘለና ንፈልጥ። 10ቲአን ብዘይ ፀገም ተመሊስናየን ከዓ ልዕሊ C1 ክንከይድ ከም ንኽእል ነፂሩና ኣሎ ማለት እዩ። ብተመሳሳሊ ሕቶታት ክንራኸብ። Have a nice time. Don't forget to subscribe, comment and share.